Лёх, и зачем ты начал ломать? Скажи мне. Меня проверил? За то, что ты вот это сломал. Ты же меня просто так беспределил, конкретно, у тебя есть камера. Джей, гет парт там был? Не ищи, да? Дос фаламин гет парт там был? Маска джо степля. Ты должен меня предупредить, что у тебя идет запись. Или не так? На, ксиге парочек, груди перезапись. Конкретно, ищи не жоп. Да, на, зато ну? Нету ничего. Ты сирнер вот диктор бананы. Конкретно проверили? Э, а что жетон мне жут салар? Жетон сен узин жут салар руса дома не? Натура на жерде брат. Жут жут салар руса. Сен узин ге бан бәле айтып отсыңдар ғой бағадан бері. Отыр. Отырмаймын. Как келет мына жерге? Звонда қойыңдар стол алған. Да ну. Сонда былайша маска жүргенмен мен қойды вообще. Маска. Мысалы гриб емес пе, братан? Гриб емес пе, өзің жеген. Жоқ, маска емес, маска емес. Адамға бүйтіп атып нелер. Атылған жоқ сен, брат, өзің наручник сала бастадың ба? Камера тұр мына жерде, камера тұр. Заңсыз ба? Жоқ, заңсыз ба? Жүтін жұтса рұқсат бар ма жоқ? Сен ол міндетің ғой. Міндетім ғой, мен жұмыс істеп жүрмін. Жоқ, бірақ енді ол енді сонша не? Қалай жылады ол, брат, сен екі қолын екі жақтан ұстап аласыңдар ма? Қалай жылады ол жұмысын? Екі жақтан қолын ұстаған қалай жылады ол? Может, денес істеп жүріп кеткен шығар ол? Камера тұр ана жерде, братан. Мына камера сіңіп деп ойлайсың ба?